ang noni Swapan Debbarma angre laman mani khoja phano bor lama ukurei laman mani khoja sai mala Aku ko sama di Debbarma bo anek pona musuka jung di jono pona musuka ne buka duku nangkha tam khainai jung ti ko bahaya So by that monai song tinini update of wngkha chini real hero hanai sini jaknai da Swapan Debbarma tini tangai jiro wngkha thangkha aboni tei jeng salainai. Hingke 15 June 2018 o taklai bisio गोबां kowati phaimani haikeno a jora obo a dinobo wati wawoi train lamani ha kwagei thangmani a jora ono chini real hero da Swapan Debbarma bwsajak sumati bai khoroknai train no kasui 2000 borok rokni langma rwmani hingke chini real hero hni sinijangai da Swapan Debbarma bo khoroksa bikra tongmani muya phalei bol phalei train ni mani kosok klaijak no khosawui chanai tei mai machaya thepung rok khagei chajanai borok tongjamani salsa bwsajak no sumati no twlangei bolongo aromnani wngkha muya phano phaiui tubnani hwnei thanglai bolongo phiaba thangei tongma jora ono train lamao hakwajak nugui train no kasulaikha bwsajak sumati Debbarma bai khoroknai train no kasui kwbangma train ni borok no langma rwmani bo jeng nukha chini da Swapan aboni yagulo train chaloknai Sonokumar Mondol bo haino bono belai khe chajagei selfie nakha hingke selfie nawui Facebook bo photo upload khaikha real hero hnei langma bororokni langmano mwthangkha hinai hingke abo haikeno viral wngkha Facebook Instagram WhatsApp joto jagano bo viral wngkha chini real hero da Swapan kwbangma borokni langmano rwkha hinai hingke abo haikeno joto Tripurani lugrok bono chajaklaikha hamjaklaikha keboba chobana muchungei rang rokbo chobalaikha hingke obono kari bo haino chini Tripura government bo haino bono chajagei 29 November o bono kaisa job rwmani kari bo haino bini bwsabutui no porirenani bagui school kahamo porirena bagui sujog subida bo mankha hingke tei Father hasteo bo thangei kwbangma award bo mankha chini real hero da Swapan Debbarma abo haikeno chini real hero da Swapan ni langma slaijakha hingke tini tangei hero tongmani zero wngkha thangkha tangei buini nogo waruk chirwi chanani nangkha salsa mokolni muktui khiklainai borok ang noni Swapan Debbarma phairi chini o lukurok ano soba mutui borong no chini Tripura sano dikisa chuba khai borong chuba khai ano chuba ma borong chuba so dikisa thangjawat ang kosto aso kosto ka chai pheka ang siu kosto no ansai borok te kosto tui kurui mai kurui lama kurui ala tui tongo angre laman mani khoja phano bor lama kurui laman mani khoja sai mala Pade o parano sumpal ka sola Pade takuna na anso matino o parano sola ya Joto na kisa lai
parani muongan nonton ruasa para pari tak kurang cini morok tunggu morok bising tebo pari so salsa mokolni makti kiklani boro botini tangai abohai wngkha khnawi naidi busajikni khuptei Amano rangkai phaika bosi tonan cha dinga buino tu chwaro nungu nogo borok kagman tu kha nungkha cha kha tai thanan office rogo thar heke thanan dinga chwaro nungu walai nogo ma bai ro hege chuno bu hostel do ton dia ta phase school to gaham no agi khai gaham no season to mani chuno hostel do agi pho ton di mani first kaita or pore khai bo chwak bai dal kha hamen to mung surungka bui bai baksa baya bai tongoi opore khai rang payan sungka অনেক কষ্ট খাই টকা বাবু তুমি আমি তিতা খাই দি যোগ স্কুল ফোন তুলাং রিদি গাই থুইতালে ইতরে লামা কাবাই কালাইও হিলি বইরি থাকা একবার তো খুনাং ওই থুইনা হি থাকা তারপরে থুইয়াক বাই নুং ফুলে আনো স্কুল তুলাং দিদি পরে দিদি চাওয়াং কুকইবো aku ko samati deba ma bo anek pona musuka jung dijono pona musuka hostel bo boy sam kata lum kata makai jung abo na nasing baka bo singe thada teke buri gaji jodo thabai chi gaji ke paye ke jung one bukha duko nangkha tam khai nai jung chi ko ba hanya ku ko jung ekdin thasa jung ola kotor kotor na hini masao kogo sitongu tongaringe tongkuma janaringe jakuma hanmani hai inke baidara munaisong norok gaham kheno khana chini dasoponi busajak tamo sawi khanarika bini babu salsa hero hnei sinijakmani tabuk wngkha zero hnei inke belai kheno bokha khamjangnai ko belai kheno dukhunango mohai rok inke tangai mohai tini chini real hero chakiri ge o thangyawi botini chuak rok nangai buni nogo waruk chiri chanani nangkhana inke norok tamo sanamusong comment khai sadi